Mndru atsudjo asi. Uka shetwani ye udjuwa hafanyila mndru, mashetwani pvendru ambao marubutu, mndru atsofungiha. Ye udja ha masahiri, ya kimashetwani, wandru wakofanya masahiri ya mashetwani. Mkinisha mwanamme katsushinda mndru amba mvutsa ila yatsoonana ne mdrumshe wahe wa halali. Lapvo ngwandzanao. Sha katsina mba mvutsa ila utsoshinda yaonane ne mdrumshe wahe wa halali. Tsiparo amba ze habari zo ka shetwani ye danger, ye udjo hatriya ze ndrongo izo, ili udécourager he ne mdrumshe waho. Awe mdrumshe décourager he nawe, uke mdrumme wangu ngasi pvanu hata katsushindo fanya mba habari hata na pvanu mwandzo ndjibiwe. Shetwani, hadja watowa ze nvu ze mdrumme waho. Awatowa ila envie yahe mdrumshe waho, mdrumshe katsudjisentir, katsina mba envie tsa ila besho ngona, ngofanyo ndrongo sha katsudjisentir. Tsamba wo shetwani, ye udjo hatriya hatowa ye envie yahe mdrumshe. Tsamba ka ngapvo dua, yabidi mndru ayidjo itowa, ile owalola, tsamba ndo walola, ha usilamu walola. Eka ngwawandzo waonane no wandru washe hawo wa halali, wadjo wasome dua iyo. Tsi mpaka wende lapitali, wadola la malapitali na uremwa masinda. Ne dua iyo basi, eka watsosoma remwa mba mdumu wa madji, apvo basi. Wadjo hundra ze nvu za hawo, kedo na wandru washe hawo, wandru washe hawo kwana ufikiri mndru wasa tsena, ndao ba. Wandru wamba, tsiwono usiku wo e makalima yangu ya kupewa usiku. Usiku wo ya kupewa direct yandiso tsamba zi. Tsiwono ikupewa, ze montage usiku wo zandisa. Ah, fundi ngwambo ushamfu, hari dua ya mndru hundrana na mdrumshe, na djau, na djau, amba ushamfu. Eya leha sarando, na pvo juzi tsiwono video ya mwanamshe mzungu, ntsudjuwa ka mwiwono, ngendjo hendelekiso, pvanu mi kandza mdo kashi, pvanu nde mana fundi, pvanu mi fundi jeune, yenga mdjo stu ya somi fundi jeune, ya mwandzo neleze ze ndrongo, ne zidjiriyo. Juzi tsiwono video ya mwanamshe mzungu, bese mwiwono Facebook, haka humdeya ninyi wanaume wa Komori. Ekuso, ngamparo na aibu, ngamparo na aibu. Na pvo tsikandza nimnike ne dua, mwamba, fundi amba ushamfu. Ayi, mdjo baki ne dua hangu. Ayi, ena mke iho mdo parwa na aibu. Tsiwono video juzi, mwanamshe mzungu, akahuzisiwa makasuala. E video, na mwangalie Facebook, mdjo wona hata ze télé. Hahuzisiwa, hambilwa yuka ndawe na mwanamme hindri, hamba tsika mi na mwanamme Mkomori. Hamba hakaye na mwanamme Mkomori, nde yakaye naye. Hahuzisiwa ye yapvo ho itrandani mkadje. Hamba nul, zéro, nul. Hamba nul, tsidji 3%, tsidji nul. Ye journaliste amuzisa, nul za bari, hamba nul. Hata mba ndrongo, kaidzi ufanya hata. Ye kawahi hata fanya mba ndrongo, nul, nul. Etse, ye dunia wasa wandiso mdeyani. Kusishi, apvo basi wandru wandiso angalia, wanu wanaume wa Komori ngwao nul, wanaume wa kutsali. Halafu, ye hasara yando. Pvanu ngapvo wanadamu uko wahundeya, na pvala wadjo hundra faida zila namba. Kutsona? Ngonde, na apvo ngamhuni amdjo, ngodjo kahundra faida zila ne hwambiyao. Eh? Ngodjo kahundeya na apvo, ngodjo kahundra faida. Eko tsi yanu kwa tsi video yo tsiwono nge tsungo tsamba la hunu ya bibilewa, mwanamshe mzungu ngutsamba nul. Andoa, Mkomori, Mkomori ndi, ukana mwanamme Mkomori, yedje, ndrongo za ndrini, nul, tsena mparo na aibu. Mde huma do parwa na aibu, mrengo wanashe wandru, huma do parwa na aibu, mdamilo nganyi nul, nganyi zéro, na apvo suku na kandza nitowe dua, ili mtsiparwa na aibu, wandru washe hanyu watsidjo mdunga no malahoni, wamba nganyi faible, nganyi zéro, mwandiso babu, ha, fundi amba ushamfu, fundi amba, aya, ena mbaki, ne zaibu izo, mdo parwa ne zaibu, mwende mwado, de zwa, yuhari mweze télé, ne ze caméra, mdo ambilwa nganyi nul. Aya, aya, ne mbaki nul. Etsena, hatwari. Pvanu e dini inu idjaeleziwa. Lazima mndru apvenuwe. Eka upvenuwa ngedjo faidisha wandru, wallah lazim. Ngedjo faidisha wandru, ngamisuri ka ngapvo wandru wendji, wandzao wandru washe hawo, no wandru washe wawandzao. Na pvo mkinisha wahundrana neze problème izo, izo wadjo hundra faida, ukabofu, alhamdulillah, ye ndrongo ile djo nifai. Sha basi, haya, pvaha tsiziya ntsumnika, nika mdjo kamba, dja basi, haya, na mbaki ho, mdamba, fundi hamba, ushamfu, haya, pva ntsumnika. Eya, ngamdjo kofanya. Na mbaki ho mke nul, mdo tseshelwa nul. Watukufu wa kheri, wa baraka, wa djamalifu, na ripveze rendelee ukana mnara mwa shetwani Iblisa. Shetwani almaluni yalaaniwa, mnahamu wa Iblisa, shetwani yalaaniwa. Eka fanyadje shetwani? Numéro 1, tsimwambiyani ukana shetwani, yekandza mndru akene mba ndrongo, yakendro, ya nshindro. Basi shetwani handisiza, mtsorenga mna exemple wa Mtrume Ayuba, wakati ondjo djarimwe point ya pvili, mana ngamina point, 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 point. Ya handani, Mtrume Ayuba haka tajiri. Hakana mali, hakana ndruwashe wa timu 40. Hakana mali, haka mtrume, haka mwabuda, haka waninki, alhamdulillah. Mali, hayenshi 40, 40. Ndeno wandruwashe hahe. Haremwa mali na furaha na ladha. O wandruwashe wala wali raha. Wandruwashe wala wawono ladha. Wandruwashe wala wawono furaha. Wandruwashe wale wadjibiwa wawono furaha hata basi. Wadjibiwa hata basi. Pvahe wola mna haramu wa shetwani. Kadjadjibiwa ne hadisi ila. Shetwani ho mayinguni. Ngo mayinguni. Hatsoishiye malaika ngo hadisiyo. Iyo raha shetwani yedja zililiwa e premier ciel. Au kaka zililiwa e septième ciel, pvo yazaini mbaba hatru Adam. Sha hado ndje premier ciel, deuxième ciel, sha ika djuhe septième. Halafu, wakati Mtrume Muhammad sallama yaka udja zalwa, ndapvo emazetwani pia wazilwa watsihe ho mbinguni. Sha ndo inu ika ndo wakati Mtrume Ayuba. Shetwani atsondo mayinguni, bo fundi tsambe ntsina mbe kiswa pia Mtrume Ayuba. Sha mwandzo neleze mna harumwa shetwani ze makri zahe, mbapvi titi ndrenge mna exemple Mtrume Ayuba, ngerendele, harimwa mifano nandzo nimnikeni ze makri mdjomoni. Ula mna harumwa shetwani. Hatsoishe malaika ngwaswifuo Mnyezi Mngu ho mbinguni. Ayi ngwaswifuo Mtrume Ayuba. Mtrume Ayuba na imani. Mndru ulo na mapesa, ulo na wana, hakana wana matajiri. Wana he ndo wakahendesa ze ndrongo zahe. Wana ziwana, majeni, wa matajiri, wakaudonana, wela wadzima, we hadisi. Wala mna harumwa shetwani hatsoisha ye malaika ngwaswifuo. Ayuba, ngena mapesa, ngena djau, ngena djau. Na Mungu abudu Mungu hata na ibada ze malaika djambabaisho, wana kwadjambabaisha. Wala shetwani natsodjusa kiyo yambe, ya Allah, ya Mnyezi Mungu. Ayuba wala katsuho abudiya uka hari pvala ngu ngena imani. Yarende. La nde mna reli wola. Wala ngu swali he mna reli, zila intérêt, wala hata katsutsaha dini, tsukubali. Wala ngu fanyo ha mna intérêt. Ngosho hata daba ngo djo ngunu mndru ambika. Wala ngu fanyo ha intérêt. Wala ngu swali ha intérêt, andiso mdécourage. Shetwani amba, pvala Ayuba, wala katsu swali yafanye ibada, uka hari ngu abudiya, pvala ndapvo wamnike mapesa hala. Ye hadjo kaka humwabudia, mndru alo na mapesa, alo na wana, alo na ndruwashe. Sho wakati wadjo renga ze mali zila, au wandruwashe wala, huziya, hadjo kufuru, hadjo enda wone wagangi, kadjadjo swali tsena. Sha pvala ngutso swali he mna riali wamnika. Mnyezi Mungu hambia shetwani ukaya, Ayuba, wola ngu abudu Mungu ho monenia, tsi mapesa wala tsi mali, wola nde nia hahe. Shetwani hamba, ya Allah, ye kunike bahati, nenda nangamiza ze mali za Ayuba, no wandruwashe wahahe, no muluku wawone ka hadjo swali tsena, ba kana uswali na mtrina problème ho, hoda hona hata shetwani yakili ya tawa. Na harumwa shetwani shintsindri, yaani, eka wono ngo ye shindru, ye kandza. Ye handza utrama problème hata. Ili utso hata utsudjo uswali, hata hwandza uswali, utsiswali. Hata hoswali, utsidjo swali. Hata hofunga, utsidjo funga. Ye handza utrama problème, hata hoda hona hata mdrumshe aho boshe, yapvo uswali. Ah, ze soucis, ne ze problème, hata katsudjuwa, hata katsudjuwa nguswali ngwambo djani. Ya, ze hamu, shetwani ye kandza uke tranquille. Ye kandza uke ndro, ye kandza ya huone ndro. Hayizo ngandzo swibra, hauka mna harumwa shetwani shintsindri. Iblisa woyi hatwari danger. Hayizo eshele ndjo pveza ntimize mna kiswa wa iyo ze place za Ayuba, ili ndjo undjo harumwa wana kiswa danger, nandzo nimnikeni mdje mwishe ze makri za shetwani ndjo kahumnikani tsi yale yapvo, eka tsitimize mna kiswa woyi, ye kiswa ino mtrume Ayuba pvanu. Shetwani hambia Mnyezi Mungu, ekunika ye bahati, wanike chance. Nenda nangamiza ze mali zahe waona. Mnyezi Mungu hamba, enda. Enda, eka ngwandzo wangamize ze mali zahe, na pia enda. Enda uone. Na harumwa shetwani hafanya conférence de presse. Haundjile mazetwani pia. Haundjile mazetwani pia. Ze bari haundjile mazetwani shetwani. Ngwandzo wende wafanye hata wangamize mtrume Ayuba. Hauka shetwani. Yeye, owandru uruha wende hazini pvo trasi. Halafu wadja pvo djioni, wadja wanikiwa ze noti. Shetwani, wasubuhi, walfajiri, wandru wo uruhe mazetwani, ngondo hazini, ngona manda si wanadamu, udjuha ngondo hazini, ngorango bisi, bahe mazetwani, wo udjuha wende hazini. Pvo masihu eka idja ngwalalao, wo wenda watowa ze résultat wafanya uhahe shefu Iblisi, na harumwa shetwani. Yapvo masihu yala wala wa, hayikaza pvo masihu tsena. Pvo minuit, saa 8 du matin, ngulindo emazetwani wadjo mtole ze noti. Halafu eka wadja wandru, nguwanikwa ze noti, zo uka groupe, groupe. Basi groupe ya mwando, masalan, eka wadja wamba fulani hado swali, halafu rimdjiya rimzaina pvaha katsu swali. Fulani kadjaka udo fanya zina, pvaha rimzaina tangu fanyo zina. Wadja ngwali iyo tsi hazi nkuu mwafanya, se mna hazi mtiti. Sha nge mna hazi wa mwendelea. Aundu kwa rantsi, sha na mwendesha mna hazi mtiti. Eka natsoishia darasa ya tubia ya staghfir. Isha shetwani zo kwamba, eka mndru adjamba, eka mazetwani wadjamba, e groupe ka resign mndru kwatsu swali ngwafanyo madhambi. Shetwani hamba, sha iyo tsi hazi nkuu, c'est pas grave là. Shetwani hamba iyo tsi hazi nkuu, eka wafanya madhambi, ya uku kwa, ye kwa natsodja watubia maudu, ayi. Yapvo, yo, ale ngwambio ka, yapvo, rantsu mninka ni diplôme. Ani shetwani ngwambio ka, kamtsina diplôme, au kamri yafanye madhambi, ngutsodja dja staghfir, ya tubia, ishile darasa, rededje. Sha, mtsi rantsi, na mwendele mbapvi iyo. Sha iyo tsi grade ya unikwa, iyo tsi hazi grade sha, na mtsozingare mbapvi iyo mtso wangamiza mwapoteza tanga pvo usiku kuwa na utubia wastaghfiru wangamie. Haya, wadja groupe ya pvili. E groupe ya pvili, wo hudja, wadja wamba sisi, ezi rakaniyo, rikaumanisa, wandru washe no wandru waume. Haina mndru yakana mndru mme, riwatina nyumani. Ngapvo groupe ya mazetwani, ihazaha, wotsodomanisa mndru mme na mndru mshe. Iyo yoroha wa subuhi, hata mpaka minuit, 2 heures du matin, waredjei, wadja walipvisa, ughashwa. Ihaza hawo wadje wamanise mdrume na mdrumshe. Wadodjo malahoni weta umani. Wamanise mdrume, yadohe ya usi wa bure, yatsodjinerve bure, shetwani ngwa, mazetwani wotsodja wandjia. Wadotia mdru ndrini, mna ndrongo mtito dahoni mradjinerve, mradjiti na uzeo ula shetwani. Nara mwadja, ihaza hawo ndiyo, wadje wadota umani. Wemanise mdrume, mdrumshe yatsoiviwa ne mdrume wahe bure, mdrume aiviwa ne mdrumshe bure, kapvatsi yarenda, hata mdru adjuzise, epva ntsirende, epva ntsihurende. Epvanu nambiye, etsi hurende, epvanu tsi hurende. Kapvatsi mbaroko. Shetwani ba ntsudjisa, basi, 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 basi. Mna haramu wa shetwani, ngawe groupe yahahe mazetwani, yakowa ruma pvo tasi spécial haza hawo, wawo henda wadota zenyima no malahoni, mdrume djinerve bure, mdrumshe djinerve bure, mna ndrongo mtiti. Besho mdru atsoka ndzale, mba maele itsoshinda idjubu wontsi mdrumshe ngutsodjinerve. Djaze ze nkudi izo, djaze utshamfuo. Ha, epvanu mi mdru nlawo. Emba maele pvo yanshinda ya hawa pvontsi, apvo iyo ndrongo ya fidjo. Pvale basi ila ndrongo ya kamili, pvale mdrumshe adjinerve, pvale mdrume adjinerve, apvala mdru atsoka ndza pihe shahula shipviri mba shingwe mdrume adjinerve, badi pvanu usiku ntsina tsodjwa ntsopiha ndro henu usiku. Hayo shahula shetwani, ihaza hawo hudja wadomanisa. Wamaniso wandru wandzana ho malahoni, watriye umani ho dahoni, wandru watsike tranquille dahoni, mdzadze ngo dahoni katsi tranquille, wana kwatsi tranquille, mdrume katsi tranquille, mdrumshe katsi tranquille, le daho litsambala, tsambala, tsambala. Inu groupe ya mazetwani. Halafu wo hudja wadolipvisa pvo maharibi, na après ya minuit, wo ulipvisa deux fois. Wo hudja ulipvisa, ça veut dire quoi? Wo hudja watowe résultat uha shetwani. Izo wafanya uka rimanisa 100 personnes leo, au rimanisa 1000 personnes, au rimanisa 1 million, ngwadjo watowe résultat, o wandru wamanisa, rimanisa fulani ne mdrumshe wahe, rimanisa fulani na mbaba wahe, rimanisa fulani ne mdrume wahe, tsongo yapvo toujours ngo harimwa, na harimwa shetwani, na harimwa shetwani wa Iblisa arrajim. Ayizo, adjati ya zino o dahoni kwa tranquille. Wandru ngwalao, sha haina mdru hatsoiva, hatso ne roho, mwananya. Ani le daho litsondja umani. Ngarilao sha pvale roho kutsondza uone wala kadhani, ritsondja nyima ne malaho. Shetwani tsondja, ritsondja iso yengano dahoni. Bure, bure. Ye mhuu katsondza arongoze mtiti, ye mtiti katsondza arongoze mhuu, ye mtiti ye dorongowa bana mashake mhuu wa mdjo ubiha, mdjo urendadje. Aha. Ye mhuu wa dorongo ye mtiti utsi ndrongoza, mdjo ubiha, mdjo fandja. Aha. Yani, yetsotiya umani o dahoni. Halafu wo hudja walipvisa uha shetwani. Wasitowa ze résultat. Basi wawe kawadje groupe iyo, shetwani yakuli, yahamba. Yani, ahsantum, mfanyao, iyo ngani mnikoni noti, lazima hauka mhundru ye examen, iyo hazi ndjema, na mwendelee, sha iyo kamdjadja ma premier, raha kamdjahundra 100%, raha kamdjahundra sha iyo hazi ndjema ya 50%, iyo nge bidi mhundre noti, mhundre 50%, kamtsi amanda wala, ba wala wotsopveza astaghfir ntsu mbili, sha inu, intsi dhambi mdru yapveze yafanya astaghfir, sha inu, hauka eka humanisa mdrume ne mdrumshe, apvo wana ngwadjo utsambaliya, e mwana alelwa nola, e mwana katsuona mbaba, e mwana katsuona mdzadze, tsambaliye, tsambaliye, le daho lindji msadjadja, ola ha dungu ola, ola dungu ola, yapvo ye fami piya isa imenyeha, ye fami ndja msadjadja, hauka mbaba harantsi mdrumshe, mdrumshe, yapvo le daho limenyeka wo mana, apvo sebu, ayizo yapvo, shetwani ye wabioka, iyo tsimnikani noti, nyinyi, groupe nyinyi, mdingo manisa, wandru washe no wandru waume, mdingo manisa ze fami, mwetiya ze nyimani izo, ye groupe ya mazetwani, mhundru noti, 50%, sha raha kamdjahundra ye 20%, au ye 100%. Halafu ye groupe, e mazetwani, wododja we hamba ze résultat wafanya. Piya, wododja shetwani ye ukantsi harimwa shairi shahe, kwende shefu. Akantsi adjibuwa, mna harimwa shetwani adjibuwa, katondwa dodja we lipvisa. Ye nyinyi, sirende rangamiza mdru djao. Ye nyinyi, rivuru mdru tsu, mna harimwa rimwangamiza taha uwa mdru leo. Ye nyinyi, rifanya djao, mna harimwa tsu, rifanya ni. Wodja udo pve shetwani akantsi ado note ye nikando ze résultat. Na harimwa shetwani. Subhanallah, na harimwa ye maluni shetwani. Halafu wako unikwa ze grade za hadju. Wako unikwa ze grade za hadju, na mwishe groupe iyo. Wakati yo ndredjei harimwa ila kiswa ya mtrume Ayuba, nitimizi, ndjo undja harimwa kiswa tsizo na ndzondje nimnikeni izo. Ba ngapvo habari usiku wa leo za shetwani. Ngamwandzo nitimizi ze groupe ndraru zinu apvasa, Abanda yapvo, ndjo uredjei hula naka hula mtrume Ayuba, ba pvala ndjadiwaza, pvala ndjatimizi mbapvi ze habari za mtrume Ayuba, mwandzo nzitimizi, mna harumwa shetwani ngwandzo ya mwangamize mtrume Ayuba, nipvezeni pvembe hula, nge ndredjei. Ika nganyi yapvo ngodjo utapa harumwa GM, bo funga sipvanu ye sauti ngedjao. Wananyasi mdjihundra o YouTube pvanyu, ika nganyi yapvo, mashallah, ngamdjo mbe harumwa ze commentaire mwono, ngapvatsi wala tia djao YouTube. Mashallah, ika nganyi yapvo pvanyu YouTube, ngamwonao, ngamwishiyao, mashallah, watukufu. Hayizo yapvo pvanu tsena, ika nganyi pvanu Facebook, mdjo utapa harumwa GM, ika nganyi yapvo, kudja yo partage video, upveza upartage. Hayizo, mna harumwa shetwani. Wala yako wanika ze noti, yako wanika ze diplôme. Enda wa, nde groupe iko hudja, inde groupe iko hudja ha mwiso. Nde groupe ya mwiso. Kana. Sisi, karidjafanya ndrongo nkuu raha. Mna ndrongo mtiti. Na pvala ze groupe zadja pvala pveni ndrongo watsungo Yusufu. Si ripoteza wandru, wandru kwadjaka uswali, wandru kwatsu uswali, wandru hamba ripoteza. Rita umani fanja, shetwani amba nyi mhundru, di mepolo mdjodja. Wanu, wotsu amba si karidjafanya mba ndrongo. Shetwani hamba no, namnambiye mfanya. Waye groupe ya mwiso, wo hamba, leo karidjahundra mba hazi. Sha, emba ndrongo rifanya leo, ritsoenda rihundru wanaziwana, wakana akili, wadjwandza msomo, wadjwandza likoli, wakandza ndrongo za usoma, waka ma intelligent na msomo, wakandza msomo hata basi. Hata mdru ndo djiliwa ho likoli ze noti za uheya, wahandza ndrongo za usoma, ra shioni, wakahenda ushioni, ra likoli, wakahenda wesoma ze mathématiques, ze ndrini, wasome, wakaudjiliwa na msomo. Halafu ye hazi rafanya pvo tazata pvo djioni, rende riza inu wanaziwana wao. Apvasa inu wanaziwana wao, kwatsuandza wavumbuliwa ndrongo za msomo. Inde groupe ya mwiso. Inde groupe ya wanaziwana wa shetwani iko udja ha mwiso. Wamba ritsoenda riza inu watoto wao, apvasa inu kwatsi noti heyao. Basi wasa wandisoni ripveha ze noti kazitsuheya. E uhendo ze noti kazitsuheya, ngutso hafiliha hata ho likoli katsusha mba ndrongo, pvala kantsi katsu ndadi ngutso tsabu, lina utsabuha, riwatiya harimwa jeu ya pvango harimwa jeu, ngwatsungo ka jeu, ngo harimwa jeu, tu, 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 ngwatsungo jeu, pi, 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 ngo harimwa jeu, riwahafilisha na wana toto, wanawashe, amanda wo ma copine, copain, ritso wahafilisha copine, copain, wanaziwana wangu, parce que mwana wa 10 ans, wa 15 ans, mwana wa 10 ans, 15 ans, 14 ans, basi hasa rimuhafilisha na watoto wanashe, amanda ye, watoto wanashe, rimuhafilisha tu wanaume, na wala ula mtoto wa 10 ans, 15 ans, rimuhafilisha ngena copine, ngutsorengo wakati atsodo hadisa na copine. Copine, ça va, c'est vrai, bon, wala ngutso hadisa na copine, yarende djao, mfanye djao, awende wa jouer, watembeya, na jeu, ngwana ze jeu, ngwatsungo hura, pa, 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 ne ze game zahao, halafu watoto wao riwamenyelao msomo, kwatsina fikira za msomo, kwatsina fikira za uka wasome, tsi dini, tsi dunia. Tsi ndrongo za likoli, tsi ndrongo za shioni, wadiwaza, tsi ndrongo djizo. Hayizo, yende mba hazi rafanya, sha karidjafanya yindji, bo shetwani, karidjashinda rafanya hazi ndziro, hamanda wanu, sha yende mba pvi rafanya. Shetwani direct, ye udju harimwa shahiri shahe, ye hamba, radiyatan mardiya. Oh, tsimnikanize radhi. Mhondro ye diplôme. Na shetwani. Wanu ndo wandru shetwani ako wanike diplôme. Raba shetwani tsi, subhanallah lazim. Kweli ze mbinde zitsi za. Shetwani. Yetso djuha direct. Eke groupe inu idja. Ngwamba weze ndrongo. Shetwani yetso djuha direct hado zunguliya harimwa shahiri shahe. Tsimnikanize radhi. Tsimnikanize radhi. Tsimnikanize radhi. Je vais vous donner, mais tsidjima satisfaction, tsidjima satisfaction. Oh, yamba tsimnikani, ngami radhi nanyi. Minyi tsi, shetwani ye wakaze mihono, ye wakaze mihono wakakula wetswa dju. Radhi, shetwani nguwaombeleyo habari. Wa, ime groupe yinu shetwani ye waombela ze dua, hawakaza wanikaze radhi, yo nde radhi. Hauka ngammenyao, ye twamaya. Ngammenyao ye futur, ngamwangamizao owadjao. Eka mwangamizo wanaziwana wanu, apvo mwangamiza ye ntsi kamili, apvo mwangamiza ze famille kamili, apvo mwangamiza emidji, uko wanaziwana wanu, wanu ndo wadjo kaudja walele owadjao. Wanaziwana wanu, wanu ndo wadjo hudja wadje waeneze dini kawisoma, wanu ndo wadjo hudja warenge ze poste wakene madoktori, wadjo angaliyo wandru, wakena tsidjindrini, na ma infirmier, wanu ndo wadjo hudja wake harimwa ze bureau, ndo wadjo hudja, eka mwangamiza kwadjasoma, yapvo mwangamiza ye futur yaho wandru. Hayizo nyinyi ndanyi mwahundra eradhi, hauka mwangamiza owana. Hayizo iyo nde groupe iko unikwa ze radhi swafi ni mna harimwa shetwani, eka wadja ngwalirisa. Hayizo uyi mna harimwa shetwani, shinu tsi hindru ndrondrondro, na pvo ili ndjo uredjeze habari mtrume Ayuba rakaya ba ngasina ndrongo zindji ridjo kandza rizambe leo. Enga mfiki bo watukufu mna question muziseni. Oharimwa ze groupe ndraru nazivumbwa pvanu, ziko udja zilipvisa. E harimwa ze groupe za mazetwani izo, owako hudja harimwa wa Komori, owendji ndawa. Ndawala groupe wadungo dja wemanisa. Wandru washe no wandru waume, wamanisa ze famiyi ze enshi ha umani, au ye, au we mazetwani wako, wani walona mvuso wafi wako hudja warangamiza wendji, nda wala wako hudja warifanya wandru wafanya madhambi, wado rantsi swala, warantsi etumu, warantsi djau, wandru kwatsungo tsimba nayi, hau nda wanu wanikwa ze radhi ni shetwani, watsungo hangamiza o ulezi. Wanu watsungo dja wangamiza o ulezi, wala watoto kwatsuandza wasome, ila fahamu ema intelligent wakanyone ma intelligence zandiso lawa, le fahamu ila ndiso lawa, kwatsuandza vumbulwa